Mamo, Co, Natalko? A ty się naprawdę cieszysz, że my jedziemy? Dziecko, jo tak naprŏwdã to do tych Niymiec wcale niy chciała jechać. No to po co żeście pojechali? Jakby ci to wytłumaczyć? Bo czasym czowiek jedzie za tym, kogo kochŏ. A teroz wracōmy za tym, co kochōmy wszyscy. Wszyscy? Wszyscy? Kaj wszyscy? Jo tam nikogo niy znōm. Jo sie urodziyła tam, jo tam mōm wszyskich znajōmych, jo tam mōm szkoła, jo tam mōm swōj ulubiōny sklep i kaj jo jada? Natalko, wszysko sie ułoży, bydziesz widzieć, dej tymu czas. Tu tyż bydzie piyknie, naprŏwdã. Niy wiym. Nati, jo ci niczego niy ôdbiyrōm, dziołcha. Już mie nerwujesz. Jo ci właśnie chcã dać życie na naszym piyknym, kochanym Ślōnsku. A jak mi powiesz za rok, że ci sie niy podobŏ, to cie sōm ôsobiście tam do Ślandōw zawieza. Niy przejmuj sie, kochanie. Godōm ci, wszysko sie ułoży. Bydzie wszysko fajnie. Musimy pojechać i sie przekōnŏsz. Ôd bajtla sam miyszkali i tukej sie poznali. Sefcio i Hania za sobōm sztyc lotali. Potym sie hajtnyli i wszysko ôstawili. I tak sie pierōny do Rajchu wykludzili. Minyło już ćwierć wieku, jak na zachodzie miyszkajōm, lecz ô powrocie na Ślōnsk sztyc se ôsprawiajōm. Natalka by Ślōnsk poznała, w kōńcu by sie zdało. Wracōmy nazod i zaczyno rajza cało. Z Rajchu ślōnsko familija, bydzie kupa wzruszyń i niyjedna wija. Ôpowieści dziadka i dziołchy z KGW i miłosny wōntek takich modziokōw dwōch. Bydzie tyż burmistrz i cało jego świta, bydzie farosz, kościelny i cołko ekipa. Terozki na rzici wszyscy już siadōmy, by zucht wsi nazod wszyskim przedstawiōmy. Sam starzik ôpowiado, a kapela podśpiywuje. Burmistrz z doradcami zaś w urzyndzie knuje. Farosz wśród gości cołki czas sie krynci i kościelny durś tyro by na taca wychachmyncić. Bydōm tyż insze wōntki, no i historyje. Ôbejrzycie, co trzeci byzuch w sobie kryje. Kożdy jak ino umi swojã postać wykreuje i pokoże, jak sie ślōnsko tradycja zachowuje. Wraco już z Rajchu ślōnsko familija, bydzie kupa wzruszyń i niyjedna wija. Ôpowieści dziadka i dziołchy z KGW i miłosny wōntek takich modziokōw dwōch. Bydzie tyż burmistrz i cało jego świta, bydzie farosz, kościelny i cołko ekipa. Terozki na rzici wszyscy już siadōmy, byzuch wsi nazod wszyskim przedstawiōmy. Hej! Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.